Lexía 1. Hugmyndir heimilisskreitingar. Það hljómar fullkomlega þegar við skipuleggjum plásið okkar held ég að það væri frábær hugmynd að fá yfirlýsingu ljósabúnað til að hanga fyrir ofan borðstólborðið. Einstakt ljósabúnaður getur þjónað sem þungamiðja og raunverulega lyfta fagurfræðilegu öllu herberginu. Hætt. Það trúleg hvernig ein þáttur getur umbreytt rými og bætt við karakter, sem gerir það að verkum að það finnst meira boðlegt og stílregt. Auk þess gerir það okkur kleift að tjá persónulega stíl okkar. Að velja búnað sem endurómar okkur getur skapað hlýtt andrúmsloft. Nákvæmlega, og það svo margir möguleikar þarna úti. Frá nútíma til vindtaka stíl. Að við gætum örugglega fundið ein sem passar sín okkar. Örugglega, og við ættum einnig að íhuga tegund lýsingar sem það veitir. Umhverfisljósið getur stillt stemninguna fyrir hvaða samkomu sem er. Það frábær punktur, þetta snýst ekki bara útlit. Virkni lýsingarinnar jafn mikilvæg til að skapa rétt andrúmsloft. Já, vel upplýstur borðstofa getur gert máltíðir skemmtilegri og jafnvel aukið heildarveitingaupplifun. Alveg, við skulum kanna nokkra valkosti saman og finna hið fullkomna stykki sem fangar smekk okkar og viðbót við herbergi. Lexía 2. Hugleiðsluæfingar. Ég haf verið að hugsa hversu oft ég læri að stunda djúpöndunaræfingar og ég reyni að leggja til hliðar að minnsta kosti 10 mínútur á Það frábært. Hugleiðsla getur verið svo öflugt tæki til að stjórna streitu og bæta almenna líðan. Alveg það ótrúlegt hvernig örfáar mindfulness geta breytt öllu sjónarhorni þínu daginn framundan. Já, og djúp öndun getur raunverulega hjálpað til við að jörða okkur, sérstaklega á óskipulegum augnablikum þegar okkur finnst óvart. Nákvæmlega, það eins og að ýta á endurstillingarnar fyrir okkur kleift að einbeita okkur að núinu frekar en að týnast í hugsunum okkar. Örugglega. Mér finnst að innlimun þessara vinnubragða í daglegu amstri mína hefur skipt verulegu máli á andlegri skýrleika mínum og tilfinningalegu jafnvægi. Það hvetjandi, kannski getum við búið til sameiginlega, halda hvert öðru ábyrg og kanna nýja tækni saman. Ég elska þessa hugmynd. Að læra mismunandi hugleiðslustíla getur haldið hlutunum ferskum og grípandi og eflt æfingu okkar enn frekar. Já, auk þess verður spennandi að deila reynslu okkar og innsýn þegar við förum áfram í þessari núvitundarferð. Lexía 3. Ávaxtastaðreyndir. Vissir þú að kirsuber og ferskjur með grífum inni í sér? Það heillandi hvernig náttúran virkar en grífjurnar örugglega æta. Já, það kemur á óvart. Margir njóta ávaxtana án þess að átta sig á því að þær hörðu gryfjur þarna af ástæðu, vernd fyrir fræinu inni. Nákvæmlega, það áhugavert hvernig gryfjan þjónar sem skjöldur og tryggir að fræ geti að lokum vaxið í nýtt. Og það áminning að ekki ætlað að neita alls í náttúrunni. Sumir hlutar gegna nauðsynlegu hlutverki í líftíma plöntuna. Rétt auk þess það lykilatriði fyrir okkur að huga hvað við borðum. Þar sem sumar gryfjar geta verið eitraðar þær Örugglega. Að vita hvaða ávextir með gryfjum getur hjálpað okkur að njóta þeirra á öruggan hátt en þakka náttúrufegurð þeirra. Og það frábær samtalsbyrjun. Að deila þessum skemmtilegu staðreyndum getur gert ávaxtabragðsupplifanir enn skemmtilegri. Já,
Það breytir einhverju einföldu í tækifæri til að læra og tengjast, sem gerir máltíðir okkar auðgandi. Alveg svo næst þegar við njótum kirsuberja, að ferskeytum við þakkar ekki bara smekk þeirra heldur einnig heillandi fræði þeirra. Lærdómur 4, ferskur finnur. Og, hvað keyptir þú? Ég vona að þú hafir fundið eitthvað áhugavert á markaðnum í dag. Jæja, ég fékk nokkra ferska ávexti og grænmeti sem leit alveg ljúffengur út og ég gat ekki staðist að taka upp nokkra einstaka hluti eins og heilbrigður. Það hljómar dásamlega, ferskar vörur geta skipt svo miklu máli í máltíðum sem við útbúum. Ferskonar ávexti fékkstu. Ég fann nokkur lifandi jarðaber og þroskuð avókadó sem ég ætla að nota í salat seinna. Litirnir eru bara svo aðlaðandi. Það hljóma ótrúlega, ég elska avókadó. Þeir bæta svo rjómalögum á ferðið hvaða rétt sem er. Fékkstu eitthvað áhugavert grænmeti? Já, ég sótti nokkra heirlóm tómata og slatta af grænkáli. Ég er búin að langa að prófa nýja uppskrift með þeim, svo ég er spennt. Heirlóm tómatar eru frábær kostur, bragðið þeirra er svo ríkt og sætt miðað við venjulega tómata. Ertu með sérstaka uppskrift í huga? Ég er að hugsa að búa til ferskt salat með sítrusdressingu til að draga virkilega fram bragðið af tómötunum og grænunum. Það hljómar ljúffengt, fersalat eru fullkomin fyrirsímari. Þú verður að láta mig vita hvernig það reynist svo ég geti prófað það líka. Lexía 5, strandaráætlanir. Já, ég vil gjarnan fara á ströndina í ár. Það er svo langt síðan ég hef fundið fyrir sandinum á Miljutána. Það hljómar frábærlega. Ströndin er svo dásamleg ferð, sérstaklega með sólinni og hljóðinu af öldunum. Hvert heldurðu að við ættum að fara? Ég hef verið að hugsa þennan fallega strandstað sem við heimsóttum síðast. Landslagið var stórkostlegt og vatnið var svo hressandi. Ég man eftir þessum stað. Það var fullkomið fyrir sund og afslöppun. Auk þess gátum við notið nokkurra strandleikja, sem gerði það enn skemmtilegra. Nákvæmlega, ég get ekki beðið eftir að spila strandlag og kannski jafnvel prófa Brimbrettabrunn aftur. Það er svo naður. Brimbrettabrunn hljómar spennandi. Mundu bara að koma með nóg af sólarvörn, svo við endum ekki með sólbruna eins og síðast. Góður punktur, að vera varin gegn sólinni, er sérstaklega þegar við erum öllum deginum úti. Já, ég mun líka pakka nokkrum snakk og drykki fyrir okkur til að njóta á meðan við drekka upp sólina. Fullkomið strandadagur uppfullur af góðum mat og afþreyingu hljómar eins og tilvalin leið til að eyða sumardegi. Lexía 6, ábendingar innkaup. Gakktu úr skugga að vita mælingarnar þínar áður en þú fer að versla. Það getur sparað þér svo mikinn tíma og gremju þegar þú reynir ofur. Alveg, mér finnst alltaf gagnlegt að hafa mælingarnar mínar handlaðar, sérstaklega þegar verslað er á netinu eða í ókunnum verslunum. Nákvæmlega að prófa hlutina áfram er nauðsynlegt til að sjá hvernig efni drapist og passar og það getur skipt veröld af máli hvernig þeir í útbúningi. Já, ég hef lært á erfiðan hátt að stærðir geta verið mjög breytilegar á milli vörumerkja og því er best að prófa á nokkrum mismunandi valkostum. Það er satt, og þess geta sumir stíl lítið vel út á rekki en mega ekki flatta líkamsformið þitt eins mikið og þú hér. Nákvæmlega,
Og það alltaf góð hugmynd að hreyfa sig aðeins í fötunum til að tryggja að þau séu þægileg í daglegu klæðnaði. Örugglega enginn vill kaupa eitthvað sem lítur vel út en finnst takmarkandi eða óþægilegt. Nákvæmlega. Að versla ætti að vera skemmtileg upplifun en ekki streituvaldandi upplifun. Að þekkja mælingar þínar hjálpar virkilega við að gera það skemmtilegt. Og ef eitthvað passar ekki skaldu ekki hika við að biðja hjálp frá starfsfólkinu. Þeir geta oft veitt mætar ráðleggingar límvætt og stíl. Lexía 7. Val á hverfinu. Það hljómar ágætlega að ég hef verið að skora mismunandi hverfi til að íhuga fyrir næstu ferð mína. Hvað ertu að hugsa? Ég hef verið að skoða nokkur svæði sem eru þekkt fyrir lifandi samfélög þeirra og aðgengi að almenningsgörðum og verslunum. Þetta eru frábærir eiginleikar sem þarf að hafa í huga. Þar mikilvægt að finna stað sem þykir velkominn og hefur nóg af þægindum í nágrenninu. Já, ég vil geta gengið í uppáhalds kaffihúsið mitt og verið með garða þar sem ég get slakað á eða æft. Nákvæmlega hverfi með góðri blöndu af starfsemi og vingjarnlegu andrúmslofti getur virkilega aukið lifandi upplifun þína. Að auki það að vera nálægt almenningssamgöngum stór plús. Það gerir ferðalög miklu auðveldari og opnar fleiri tækifæri til könnunar. Örugglega hefur þú fundið einhver sérstök hverfi sem skera þig úr. Já, það eitt svæði sem hefur frábært samfélagsvif og hýsir staðbundna viðburði, sem ég held að væri gaman að vera hluti af. Það hljómar fullkomlega að vera tengdur samfélaginu getur skipt gríðarlega miklu máli í því hvernig þú nýtur nýja heimilisins þíns. Lexía 8. Kjólaverslun. Hvað finnst þér þennan kjól? Ég sá það í búðinni og hélt að það leit fallega út. Það virkilega töfrandi. Liturinn svo líflegur og hönnunin mjög flatterandi. Hversu mikið það? Það sanngjarnt verð með hliðsjón af gæðum. Ég tel að það fjárfestingarinnar veri, sérstaklega fyrir sérstök tækifæri. Ég sammála. Fallegur kjól eins og þessi getur auðveldlega verið klæddur upp eða niður, sem gerir hann fjölhæfur fyrir ýmsa viðburði. Nákvæmlega, auk þess getur það að hafa standótt stykki í fataskápnum þínum gert það að gera tilbúin fyrir skemmtiferðir svo miklu auðveldar. Já, og ef það passar vel mun það gefa þér þá sjálfstraust uppörvun sem við elskum öll þegar þú klæðist einhverju sem við dáum. Rétt, mér líður alltaf svo miklu betur þegar ég klæðist einhverju sem lætur mér líða vel við sjálfa mig. Alveg. Það snýst allt að finna réttu verkin sem endurspegla persónulega stíl þinn og láta þér líða stórkostlega. Ertu að hugsa að prófa það? Ég veit að það mun líta enn betur út þegar þú hefur það á. Lexía 9. Stækkunarhugtök. Stækkun landamæra með því að sigra nýtt land hefur alltaf heilað mig, sérstaklega hvernig það mótar samfélag. Já, það merkilegt hvernig ólíkir menningarheimar hafa samskipti í gegnum söguna og oft leitt til verulegra breytinga á lífstíl og stjórnarháttum. Nákvæmlega ein athyglisverð mynd í þessu samhengi Walter Camp, sem var leikmaður í Ali og gegndi lykilhlutverki að þróa bandarískan fótbolta. Þetta áhugaverð tengsl. Nýjungar hans höfðu ekki aðeins áhrif á íþróttir, heldur endurspegluðu einnig víðtækari menningarbreytingar sem gerðust á þeim tíma. Alveg, íþróttir geta þjónað sem spegil fyrir samfélagið og sýna gildi eins og teymisvinnu, samkeppni og jafnvel þjóðarstolt.
Já, það heillandi hvernig þróun íþrótta á oft hliðstæðu stækkun landsvæða og menningarlegum skiptum. Og lærdómurinn sem lærður af þessum sögulegu þenslum getur upplýst skilning okkar á samvinnu og átökum í heiminum í dag. Nákvæmlega. Með því að rannsaka fortíðina getum við öðlast innsýn í hvernig á að sigla nútíðaráskoranir á áhrifaríkari hátt. Svo sagt, það nauðsynlegt að minna að sagan snýst ekki bara dagskrængar og atburði. Hún endurspeglar mannlega reynslu og tengsl í gegnum tíman. Lexía 10. Stuðningsumhverfi. Ég hef lært að umkringja þig með stuðningsfólki getur sannarlega hvatt þig til að ná markmiðum þínum og sigrast á áskorunum. Alveg. Að hafa sterkt stuðningskerfi skiptir verulegu máli á hvatningu okkar og seiglu á erfiðum tímum. Nákvæmlega það ótrúlegt hvernig nokkur hvetjandi orð frá vinum fjölskyldu lyft andanum og hvatt þig til að halda áfram. Já, þegar við umkringjum okkur jákvæðni skapar það umhverfi þar sem við getum dafnað og elt ástríður okkar. Og þessi stígandi einstaklingar halda okkur oft til yðar og þrýsta á okkur til að halda okkur á réttan kjöl og ná metnaði okkar. Örugglega. Það mikilvægt að velja vini sem trúa á okkur og möguleika okkar, þar sem það getur stuðlað að vexti og sjálfstrausti. Ég gat ekki verið meira sammála það lykilatriði að fjarlægja okkur frá neikvæðni sem getur tæmt okkar og hvatningu. Já, að hlúa að samböndum við upplífgandi fólk getur leitt til fullnægjandi og afkastameira lífs í heildina. Svo skulum við halda áfram að hvetja hvert annað og byggja upp net jákvæðni og stuðnings þegar við eltum drauma okkar. Lexía 11. Kraftendurreisn. Augnablik allt í lagi, taktu þér tíma. Ég held að krafturinn ætti að koma aftur í ganguna, geturðu athuga. Jú. Ég skal kíkja í kringum mig, en ég vona að allt virki aftur því það hefur verið alveg óþægilegt án rafmagns. Ég veit það ótrúlegt hversu mikið við treystum á kraft fyrirtæklegar athafnir okkar, allt frá því að elda til að vera í tengslum við aðra. Nákvæmlega. Ég var í miðju að búa til kvöldmat þegar krafturinn fór út og það kastaði virkilega burt áætlanir mínar fyrir kvöldið. Já, það svekkjandi þegar óvæntanir eiga sér stað, en vonandi það bara tímabundið mál. Ég sammála. Við skulum vona að ljósin komi aftur á fljótlega svo við getum komist aftur að venjulegum venjum okkar án truflana. Já, þegar allt komið aftur í eðlilegt horf getum við notið góðrar máltíðar saman og náð okkur í páhaldssýningunum okkar. Það hljómar fullkomlega. Notalegt kvöld heima alltaf frábær leið til að vinda ofan af eftir erilsamlegan dag. Alveg svo krossuðu fingurum að krafturinn skil sér fljótt og við getum komist aftur að því að njóta kvöldsins okkar. Lexía 12. Veislur á ströndinni. Ég hef alltaf elskað veislur á ströndinni. Þeir koma með svo skemmtilegt og afslappað viðbrögð og hvaða samkomusemi. Hvað finnst þér? Ég alveg sammála. Það eitthvað svo gleðilegt við litina, skreytingarnar og andrúmsloftið sem gera strandveislur ógleymanlega. Nákvæmlega samsetningin af sólskini, sandi og góðum félags skapar fullkomna uppskrift að eftirminnilegum viðburði. Já, auk þess geturðu orðið skapandi með strandleikjum, suðrænum drykkjum og ljúffengum snarl sem passa þeim að fallega.
Það satt og fella þætti eins og tiki prís og fjara tónlist eigur virkilega heildar upplifu. Alveg, þetta snýst allt að skapa það hátíðlega andrúmsloft sem gerir öllum kleift að sleppa lausum og njóta sín. Og við skulum ekki gleyma lifandi strandbúningum, allir líta svo kátir út í símarbúningunum sínum og flugfrálbó. Já, það hvetur fólk til að tjá sig og faðma skemmtilegan anda strandarinnar. Svo, hvað segir þú að við skipuleggjum strandtíma veislu fljótlega? Það væri frábært að koma saman í skemmtilegan dag. Lexía 13, kvittanir og viðskipti. Ég búinn að versla, get ég fengið kvittin, vinsamlegast. Vissulega, hér kvittunin þín. Eitthvað annað sem þú þarft áður en við förum út? Nei, það að vera í bili. Mig langar bara að sjá til þess að ég fylgist með kaupunum mínum. Það klárt. Að geyma kvittanir hjálpar við gerð fjárhagsáætlunar og skila hlutum ef þörf krefur. Nákvæmlega, það alltaf gott að hafa með, sérstaklega fyrir stærri kaup. Já, auk þess gefur það þér skýrari mynd af eyðsluvenjum þínum með tímanum. Alveg svo eigum við að fara á kaffihúsin núna og fagna vel heppnuð verslunarferðinni okkar. Já, fín skemmtun hljómar fullkomlega eftir afkastamikinn dag út. Við skulum fara að fá okkur kaffi og kökur. Frábær hugmynd, ég get ekki beðið eftir að slaka á og spjalla finnur okkar á meðan við látum undan gómsætum skemmtunum. Lexía 14, náttúruverndarmál. Það svo frábær tillaga að forgangsraða náttúruvernd, þar sem við verðum að vernda náttúrulegt umhverfi okkar virkan fyrir komandi kynslóðir. Alveg, fegurð náttúrunnar eitthvað sem auðgar líf okkar og við berum ábyrgð á að tryggja að það haldist ósnortið. Rétt, sérhver lítil aðgerð sem við grípum til getur haft veruleg áhrif, hvort sem það að draga úr plastnotkun, styðja við náttúruverndarviðleitni á staðnum. Já, það hvetjandi að sjá samfélög koma saman til að taka þátt í hreinsunarakstri og átaksverkefnum trjágróðursetningu. Örugglega þessar grasrótarhreyfingar hjálpa ekki aðeins umhverfinu, heldur hlúa einnig að samfélagstilfinningu og vitund meðal fólks. Og að fræða okkur dýralíf og vistkerfi á staðnum nauðsynlegt til að skilja hvernig á að vernda þau á áhrifaríkan hátt. Nákvæmlega, því meira sem við lærum, því betur í stakk búin við til að sækja stefnu sem standa vörð náttúrulindir okkar. Auk þess getur það að taka yngri kynslóðir í náttúruverndarviðleitni innrætt tilfinningu fyrir ráðsmennsku og ábyrgð gagnvart jörðinni. Já, ef við hvetjum ungmennina til að meta náttúruna, verða þau líklegri til að halda þessari viðleitni áfram í framtíðinni. Lexía 15, ný tækifæri. Það hljómar efnileg ætla þeirra opna nýjar skrifstofur þar, eða snýst þetta meira að stækka þær fyrir? Af því sem ég hef heyrt þeir örugglega að leita að því að koma á nýjum stöðum, sem gætu virkilega aukið viðveru sína á markaðnum. Það spennandi að stækka getur leitt til fleiri atvinnutækifæra og hjálpa fyrirtækinu að dafna á mismunandi svæðum. Alveg, það stefnumótandi hreyfing sem getur einnig stuðlað að samstarfi milli teyma á ýmsum stöðum.
Rétt með réttum innviðum til staðar geta þeir nýtt sér staðbundna hæfileika og aðlaga störfum mismunandi samfélaga. Já, auk þess geta nýjar skrifstofur skapa ferska orku sem oft færir nýsköpun og sköpunargáfu í liðið. Nákvæmlega þetta snýst allt að nýta þessi nýju rými til að hvetja til samstarfs og knýja fram framfarir. Og ég ímynda mér að þeir muni fjárfesta í þjálfun og fjármagni til að tryggja að allir séu á sömu síðu. Alveg sterkur grunnur lykillinn að árangursríkri stækkun og það hljómar eins og þeir séu á réttri leið. Lexía 16, íbúðaleit. Til að safna öllum upplýsingum sem ég þarf fyrir íbúðaleitina hef ég verið að skoða ýmis hverfi og fækindi þeirra. Þetta hljómar eins og klár nálgun. Það nauðsynlegt að huga ekki bara að íbúðinni sjálfri heldur einnig nágrenninu og því sem hún býður upp á. Nákvæmlega ég vil finna stað sem finnst tækilegt og þægilegt, sem gerir daglegt líf auðveldara og skemmtilegra. Og ekki gleyma að kíkja á almenningssamgöngumöguleika og matvöruverslanir í nágrenninu. Þær geta virkilega skipt sköpum. Alveg að hafa aðgang að nauðsynlegri þjónustu nálægt getur sparað mikinn tíma og vesen til lengri tíma litið. Að auki getur skoða staðbundna garða og útivistarsvæði hjálpa til við að tryggja að þú hafir staði til að slaka á og njóta náttúrunnar. Frábær punktur, ég vil finna fyrir tengdum samfélaginu mínu og rými geta örugglega aukið þá upplifun. Já, það hljómar eins og þú sért virkilega að setja hugsun í þetta, sem mikilvægt fyrir að finna rétta passa. Takk, ég þakka stuðninginn þinn. Ég mun halda þér uppfærum framfarir mínar þegar ég held áfram þessari leið. Lexía 17, skipulagning ferða. Hei, ég að hugsa að skipuleggja ferð í næsta mánuði og ég vil gjarnan heyra einhverjar tillögur sem þú gætir haft Það hljómar spennandi. Það fer eftir því hvers konar reynslu þú ert að leita að. Það eru svo margir ótrúlegir áfangastaðir sem þarf að íhuga. Alveg, ég opinn fyrir hverju sem hvort sem það afslappandi fjöruferð eða ævintýralegur fjallflóti. Jæja, ef þú hefur áhuga á náttúrunni gæti þjóðgarður verið frábær kostur. Það stórkostlegt útsýni og nóg af útivist. Já, gönguferðir og skoða náttúruna hljómar aðlaðandi. Ertu með einhverja sérstaka garða í huga? Hvað með Yellowstone? Það frægt fyrir töfrandi landslag og einstaka jarðhitaeiginleika. Það frábær hugmynd, mig hefur alltaf langað til að sjá geysera og dýralíf þar. Þetta hljómar eins og gleymanleg upplifun. Örugglega, vertu bara viss að skipuleggja fram í tíman, þar sem það getur orðið upptekinn á háannatímabilinu. Góður punktur, ég mun byrja að rannsaka gistimöguleika og búa til ferðaáætlun til að nýta tíma minn þar sem mest. Lexía 18, innkaupupplifun. Það frábært, fannstu allt sem þú þurftir í verslunarferðinni þinni, eða voru einhverjir hlutir sem erfitt var að finna? Já, að mestu leyti tókst mér að finna það sem ég var að leita að, en ég gat ekki fundið tiltekið tegund af korni sem ég elska. Það alltaf pirrandi. Það virðist eins og ákveðnar vörur geta verið fyndið, sérstaklega þegar þú vilt virkilega þá. Nákvæmlega. Mér finnst gagnlegt að skoða á netinu áður en ég fer að sjá hvort þeir séu með það á lager, en stundum gengur það ekki upp.
Já, þetta svolítið fjárhættuspil. Það ekki? Þú veist aldrei hvort verslunin muni hafa það sem þú vilt, jafnvel þótt það sé skráð á netinu. Rétt. Að minnsta kosti fann ég flest meginatriðin mín, svo það var ekki algjört tap. Það mikilvægi hlutinn, að hafa grunnatriðin fjallað getur skipt miklu máli í vikunni þinni. Örugglega, og ég hafði gaman af því að vafra gangana og uppgötva nýjar vörur á leiðinni. Þetta skemmtilegur hluti af innkaupum. Að finna eitthvað óvænt getur gert ferðina þess virði. Lexía 19, fagmennska. Ég þakka virkilega áherslu á okkar vinnustað. Það skapar svo jákvætt umhverfi fyrir alla sem taka þátt. Alveg, þegar fólk sýnir virðingu og vígslu hlúir það að ágæti menningu sem gagnast öllu liðinu. Já, það hvetjandi að sjá hvernig fagmennska getur hækkað starf okkar og aukið samstarf meðal samstarfsmanna. Nákvæmlega, þegar allir eru skuldbundnir til að viðhalda háum kröfum hvetur það okkur í raun til að leggja fram okkar bestu viðleitni. Og það setur frábært fordæmi fyrir nýja liðsmenn og hjálpar þeim að skilja væntingarnar frá upphafi. Alveg, það skiptir sköpum fyrir að byggja upp samheldandi teymi sem styður hvert annað og leitast við að ná árangri saman. Ég hef tekið eftir því að þegar við einbeitum okkur að fagmennsku bætir það einnig fæni okkar í samskiptum og lausvandamála. Já, opin og virðingarverð samskipti eru lykillinn að því að takast á við áskoranir á áhrifaríkan og Ég mun örugglega gera mitt leitis að viðhalda þessum staðli og hvetja aðra til gera slíkt hið sama. Lexía 20, uppgötvun í bókabúð. Já, það bókabúð í miðbænum sem ég götvaði nýlega og þeir hafa mikið úrval á tegundum til að velja úr. Það yndislegt. Það alltaf spennandi að finna stað sem býður upp á fjölbreytt úrval bóka fyrir hvert smekk. Nákvæmlega, ég elska að geta flett í gegnum mismunandi flokka, frá skáldskap til non-skáldskap og jafnvel nokkrar óskýrar tegundir. Og það eitthvað sérstakt við að styðja við bókaverslanir á staðnum. Þær hafa oft einstakt sjarma og fróðlegt starfsfólk. Alveg auk þess standa margir þeirra fyrir viðburðum eins og fundarlestrum og bókaklúbbum, sem getur verið frábær leið til að tengjast öðrum. Já, ég hef alltaf haft gaman af því að mæta á þessa viðburði. Þeir gefa frábært tækifæri til að hitta náunga bókunendur. Og að uppgötva nýja höfunda eða titla með tilmælum frá starfsfólkinu getur leitt til frábæra lestrarævintýra. Nákvæmlega. Ég þakka þegar starfsfólk hefur brennandi áhuga á bókum. Það gerir upplifunina mun skemmtilegri. Ég held að ég ætli að skipuleggja heimsókn fljótlega og sjá hvað nýkomur þeir með. Lexía 21, umhirða plantna. Hversu oft vökvarðu plöntunar þínar? Hef verið að reyna að finna rétta jafnvægi til að halda þeim heilbrigðum og blómlegum. Ég vökva þá á hverjum morgni og kvöldi til að tryggja að þeir fái nægan raka, sérstaklega yfir heitu sumarmánuðina. Þetta traust venja. Ég tekið eftir því að stöðug vökva skiptir raunverulega máli á vexti þeirra og almenna heilsu. Já, það nauðsynlegt að fylgjast með jarðveginum líka. Stundum þarf það smá aukna athygli eftir veðri. Nákvæmlega að ofvökva getur verið jafn skaðlegt, svo að skilja þarf hverjar plöntur skiptir sköpum. Alveg. Sumar plöntur kjósa þurrari aðstæður en aðrar þrífast í meiri raka,
svo það snýst allt að finna það jafnvægi. Ég hef verið að gera tilraunir með mismunandi vökvunaráætlanir til að sjá hvað hentar best fyrir plönturnar mína. Þetta er frábær nálgun. Að fylgjast með viðbrögðum þeirra getur hjálpað þér að aðlaga umönnunarvenju þína í samræmi við það. Ég elska að læra plöntur og þarfir þeirra. Það er gefandi að sjá þær blómstra með réttri umönnu. Lexía 22 Dýralíf í bakgarðinum. Eru íkornar í bakgarðinum þínum? Ég hef tekið eftir því að þeir virðast vera nokkuð virkir á mínu svæði undanfari. Stundum sé ég rakkón eða chipmunk ráfa en íkornarnir eru örugglega tíðastir gestir. Það er áhugavert. Þeir geta verið alveg skemmtilegir að horfa þegar þeir leika sér og skuri að leita að mat. Alveg, ég elska að sjá antiks þeirra. Þeir eru svo forvitnir og virðast alltaf vera upp á eitthvað. Og það er ótrúlegt hversu aðlögunarhæfir þeir eru á mismunandi umhverfi og nýta sem mest úr hvaða ólindum sem þeir geta fundið. Þeir geta verið nokkuð sniðugir, oft að finna leiðir til að sigla hindranir til að ná snakki sínum. Ég hef séð þá klífra tré og jafnvel stökkva frá grein til greinar með slíkri lípur. Nákvæmlega. Það er gleðiefni að fylgjast með þeim í náttúrulegu búsvæði þeirra, blómstra í bakgarðinum okkar. Ég velti því fyrir mér hvað annað dýralíf gæti verið í gengd. Það kemur alltaf ávart að uppgötva nýja gesti. Lexía 23 Réttlætisjónarmið. Henry sagði að sakamál ættu að vera ákveðin af skoðunum 12 heiðarlegra manna sem vissu glæpinn, fórnarlambið og aðstæður í kringum hann. Þetta er sannfærandi sjónarhorn. Það undirstrikar mikilvægi þess að hafa dómnefnd sem stendur fyrir þverskurði samfélagsins til að tryggja sanngirni. Alveg innsýn dómnefndar getur veitt dýrmætt samhengi sem gengur lengra en bara sönnunargögnin sem framkoma fyrir dómi. Og að hafa fjölbreyttar skoðanir getur hjálpað til við að koma í veg fyrir að hlutdrægni hafi áhrif á dóminn og stuðla að réttlæti fyrir alla aðila sem hlut eiga að máli. Nákvæmlega þar er lykilatriði fyrir dómnefnd að skilja blæbrigði hvers máls. Sem server glæpur á sér sína einstöku sögu. Já, vel upplýst dómnefnd getur vísað á áhrifaríkari hátt og að lokum tekið ákvarðanir sem endurspegla gildi samfélagsins. Það er heillandi hvernig réttarkerfið treystir á sameiginlegan dóm almennra borgara til að halda uppi sanngirni. Örugglega. Þar er lögð áhersla á hlutverk aðkomu samfélagsins við að tryggja að réttlæti sé borið fram. Ég held að þessi nálgun sé nauðsynleg til að halda trausti almennings á réttarkerfinu. Lexía 24 Draumaáfangastaðir. Þú ert að láta mig langa til að fara þangað líka. Annar draumablettur á listanum mínum er Santorini, með töfrandi sólsetur og fallegum arkitektum. Santorini er alveg hrífandi. Hvítu byggingarnar á móti djúpbláa hafinu skapa svo fagran vettvang. Já, ég hef séð ótal myndir, en ég get eins ímynda mér hversu dáleiðandi það hlýtur að vera í eigin persónu, sérstaklega við sólsetur. Sólarlagið er frægt af ástæðu. Fólk safnast saman við mismunandi sjónarmið bara til að ná því augnabliki þegar himinninn logar. Ég get ímyndað mér það núna, með sólina að dýfa undir sjóndeildarhringnum og varpagólnum ljóma yfir eyjuna. Það hljómar töfrandi. Auk þess væri ógleymanleg upplifun að skoða heillandi göturnar og njóta staðbundinnar matargerðar. Alveg ég vil gjarnan prófa ekta gríska rétti á meðan ég nýt útsýnisins frá veitingastað við hliðina á klifsins. Já,
Veitingastaður með útsýni gerir máltíðina enn sérstaka. Við ættum örugglega að skipuleggja ferð saman einhvern daginn. Það væri ótrúlegt. Við skulum halda áfram að dreyma og kannski gera það veruleika á næstunni. Lexía 25, skilningur á sjúkdómum. Það skelfilegt hvernig sem dýr geta smitast af sjúkdómum. Einn slíkur sjúkdómur hundæði, sem nokkuð alvarleg. Já, hundæði sjúkdómur sem stundum kemur fram í dýralífi og það getur borist til manna í gegnum bit. Nákvæmlega lykilatriði fyrir fólk að vera varkár og meðvitaður á hættuna, sérstaklega þegar þeir hafa samskipti við villandi dýr. Alveg. Bólusetning nauðsynleg fyrir gæludýr til að koma í veg fyrir útbreiðslu hundæðis og vernda bæði dýr og menn. Og fræðsla þetta efni getur hjálpað samfélögum að skilja mikilvægi ábyrgra gæludýraeign. Já, það mikilvægt að dreifa vitund einkenni hundæðis og skrefin sem þarf að taka ef bitið. Ég alveg sammála að skilja þessa sjúkdóma getur hjálpað okkur að vernda okkur og ástvini okkar á áhrifaríkan hátt. Örugglega. Með því að vera upplýst getum við stuðlað að heilbrigðara umhverfi fyrir alla. Það alvarlegt mál en með réttri þekkingu og varúðarráðstöfunum getum við lágmarkað á hættuna í tengslum við hundæði. Lexía 26, kastalahugmyndir. Hann kom aftur með nokkrar ótrúlegar hugmyndir kastala á hæðinni. Pellets kastli örugglega grípandi hugtak. Það hljómar forvitnilegt, en ég get ímyndað mér að það væri ekki draft í kastali, sem oft hvernig við myndum sögulega kastala. Nákvæmlega nútímahönnun getur falið í sér betri einangrun og nýstárlega eiginleika til að halda henni þægilegu árið kring. Já. Það heillandi hvernig arkitektúr getur blandað saman sögulegum þáttum við þarfir samtímans fyrir þægindi og virkni. Og hugsaðu útsýnið frá toppnum. Kastali á hæð myndi bjóða upp á stórkostlegar víðmyndir af nærliggjandi landslaginu. Alveg. Það væri fullkominn staður til að slaka á og njóta náttúrunnar, en einnig hafa það konunglega andrúmsloft. Ég elska hugmyndina að búa til rými innan kastalans sem endurspegla bæði glæsileika og hlýju og gera þar að kærkomnum stað. Örugglega. Það væri nauðsynlegt að hanna svæði fyrir samkomur og hátíðahöld, tryggja að það líði lifandi og lifandi. Við skulum halda áfram að dreyma þennan kastala. Hver veit hvaða skapandi verkefni við getum komið með í framtíðinni. Lexía 27, safnvörumarkaður. Þú getur selt sakriki fyrir $100 í versluninni eða á netinu, sérstaklega með bæklingum sem sýna verðmæti dana. Það satt. Að hafa vel skipulagða verslun getur laðað að alvarlega kaupendur sem að leita að tilteknum safngripum. Nákvæmlega það hjálpar til við að koma á traust og lögmæti, leyfa viðskiptavinum að sjá gildi og upplýsingar hvern hlut. Auk þess getur sýning á hlutum á netinu náð til breiðari markhóps og aukið líkurnar á að gera sölu. Já, með réttum markaðsaðferðum geta safnarar tengst áhugamönnum frá öllum heimshornum. Og hýsa viðburði eða uppboð getur skapað spennu í kringum sjaldgæf atriði, teikna inn hugsanlega kaupendur. Það kraftmikil markaður og að vera í prísturum þróun getur hjálpað seljendum að aðlaga aðferðir sínar á áhrifaríkan hátt. Alveg. Að skilja hagsmuni safnara lykillinn að því að fara með góðum árangri í þessum viðskiptum.
Við skulum kanna heim samgripana saman. Það svo margt að læra og uppgötva. Lexía 28, áhugamál og áhugamál. Þig. Það hljómar áhugavert. Hvers konar áhugamál hefur þú verið að prófa undanfarið? Ég hef verið að gera tilraunir með málverk og jafnvel tekið nokkra námskeið á netinu til að bæta færni mína. Það frábært. Málverk getur verið svo lækningaleg leið til að tjá sköpunargáfu vinda ofan af. Já, mér finnst ótrúlega afslappandi að búa til eitthvað frá grunni og það gerir mér kleift að kanna mismunandi stíla. Ég get ímyndað mér, hefur þú prófað einhverjar sérstakar aðferðir eða miðla, eins og vaxlitamyndir eða akríl? Ég hef aðallega verið að nota akríl, þar sem þau þorna hratt og leyfa fyrir lagskiptingu, sem ég hef mjög gaman af. Það hljómar eins og mjög skemmtilegt. Ég hef alltaf dáðst að listamönnum sem geta umbreytt auðum strika í fallegt verk. Þakka þér fyrir. Ég enn að læra, en hvert málverk líður eins og nýtt ævintýri og ég elska ferlið. Það frábært að heyra að þú sért að njóta þess. Ég vil gjarnan sjá eitthvað af verkum þínum þegar þú tilbúin til að deila. Lexía 29, fegurðarvörur. Það frábært. Hvers konar snyrtivöru hefur þú búið til nýlega? Ég forvitin sköpunina þína. Ég hef verið að gera tilraunir með náttúruleg innihaldsefni til að búa til nokkrar húðvörur eins og rakakrem og andlitsmaska. Það hljómar ótrúlega. Notkun náttúrulegra innihaldsefna getur verið svo gagnleg fyrir húðina og það umhverfisvænt líka. Alveg. Ég elska að vita nákvæmlega hvað fer í vörurnar sem ég nota og það gaman að sérsníða þær til að henta minni húðgerð. Já, auk þess getur búið til eigin vörur spara peninga til lengri tíma lítið samanborið við hluti sem keyptir eru í verslunum. Nákvæmlega, og ég hef gaman af því að blanda saman mismunandi innihaldsefnum og sjá hvernig þau vinna saman. Hefur þú þróað einhverjar uppáhalds uppskriftir sem þér finnst sérstaklega árangursríkar? Já, ég búin að búa til hunang og haframjölmaska sem skilur húðina mína eftir mjúka og endurnærða. Það hljómar yndislega, ég vil gjarnan prófa það. Það áhrifamikil fegurðarvörur geta verið bæði skemmtilegar og gagnlegar. Lexía 30, stjórnmálaumræður. En frá Madame Thatcher það ekki málið sem ég kannast við. Þegar þingmenn flokksins ræða stefnu getur það orðið nokkur ákaft. Já, pólitískar umræður leiða oft fram sterkar skoðanir og það grundvallaratriði að sigla þeim hugsunarvert. Nákvæmlega að skilja mismunandi sjónarmið getur leitt til afkastameiri samtala og betri ákvarðanatöku. Og það skiptir sköpum að hlusta virkan, þar sem þetta hlúir að virðingu og opnar dyrnar fyrir uppbyggilegri umræðu. Alveg að taka þátt í ígrundum umræðum getur hjálpað til við að brúa yfir og finna sameiginlegan grundvöll. Já, og það mikilvægt að muna að allir hafa sína reynslu sem móta skoðanir þeirra. Nákvæmlega það það sem gerir þessi samtöl svo rík og upplýsandi. Ég sammála. Það alltaf til góðs að nálgast umræður með opnum huga og vilja til að læra. Við skulum halda áfram að taka þátt í þessum samræðum. Það hjálpar okkur að vaxa og skilja heiminn.